อือหือแชทบ็อกอยู่ใช่ไหมครับแชทบ็อกแล้วก็อเลิร์ตบ็อกเปิดแล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับขอเวลาสักครู่นะยังไงก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมครับเดี๋ยวขอเวลากันสักครู่นึงนะครับเนาะเดี๋ยวอาจจะแป๊บหนึ่งเริ่มวันที่10 นาทีเหมือนเดิมนะครับขอนั่งฟังเพลงไปเรื่อยๆครับเปิดอ่านไอ้มังงะอยู่เนาะหวังว่าไลฟ์คงไม่บินใช่ไหม ห่วงไลฟ์บินมากเลยเนี่ยคือเดี๋ยวขอรอสักครู่ครับมีเพลงอะไรน่าฟังอีกไหมว่าหาฟังเพลงเก่าๆดูตอนนี้กระตุกโอ้ยไม่หลุดใช่ไหมไม่หลุดเนาะโอ้โหไม่การ์ดจอต้องรีเฟกอีกเวรกันอยู่ดีการ์ดจอก็รีเฟกเฉย
เกินไว้ไม่ใช่ดิโอ้ยยามันก็เลยต้องปีที่ไม่สูงไปไม่ว่าสูงเท่าไรมันก็เลยต้องปีที่ไม่สูงไปจะยากเย็นเท่าไรต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝันจะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บอีกครั้งสิ่งเดียวที่รู้คือในตอนนี้จะกี่วิธีจะขึ้นไปก็ตายตัวน้อยไม่คอยความฝันเมื่อสิ่งที่หวังช่างห่างไกลสวัสดีครับสวัสดีครับฝันไปวันหนึ่งอยู่วันนั้นจะคอยลากกว่ามาโอ้โหเดี๋ยวจะพูดเลยมันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไปจะยากเย็นเท่าไรจะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝันจะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บอีกครั้ง no no oh, oh. โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจจะทำยังไงจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจจะทำยังไงจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจจะทำยังไงจะคว้ามามันก็เลยต้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไปจะยากเย็นเท่าไรจะต้องเจ็บกี่ครั้งไม่ต้องผ่านกี่คนเดี๋ยวคือต้องอดทนลำบากลำบนกับไฟและฝันและในตอนสุดท้ายจะตายเพื่อสิ่งนั้นแต่ฉันก็จะยอมเราไปดูกันดีกว่าเนาะเหลืออีก2 นาทีแต่ว่าเดี๋ยวนั่งดูไปก่อนตัวไฟล์ไม่หกครึ่งชั่วโมงเองเหรอทำไมมันสั้นจังไลฟ์คราวนี้มันสั้นจังวะแค่40 นาทีเหรอผมเปิดเสียงแล้วนะครับแล้วก็ไป40 นาทีก็40 นาทีวันนี้ไลฟ์ได้จบเร็วหน่อยเนาะ It has been millennia since the fall of Remuria, and its history has long faded into the mists of mythology and superstition. Legends tell of how before the birth of the court of Fontaine, there was an empire known as Remuria. Remurians believed their king Remus would bring eternal prosperity to the islands of the high sea. However, the god king's seers prophesied discord. The greatest empire will face the most utter destruction, and this is Fortuna. Thus did the god king derive the primordial plan from the cycle of the 7 days and winds blowing over sea and land, and composed a splendorous symphony based upon it. He believed that the polities could escape fate's judgment and attain eternal paradise if they harmonized with his perfect symphony. But today, welcome to the Genshin Impact version 4.6 special program! Let's take a look at the trailer! On occasion, we hold barbecue dinners at the house.
They hunt for food, compete with each other, even cooperate. มาอยาก They เท่ enjoy มาก participating in activities like that, and the feeling is mutual. After all, it's always possible certain familiar faces will be missing from the crowd the next time a similar event rolls around. Something has come up, and since it pertains to Cyrus and Sino, I deemed it essential to inform you all. It was อย่าบอกนะกลับไป a ซูมิรุ great อีกรอบ plan, กลับไปซู shrouded มิอีก in รอบนี่ปวดหัว secrecy. ที่ไหน We all gathered around and celebrated the revival of our Lord. โอ้กลับไป That's ดูวิ่ง how I ผ่าน gained ผ่าน my ไอไซ power. อีกรอบหนึ่ง The old man's been putting the pressure on me. He sent someone to tell me I'm needed for some sort of project. Project Stuja? Participating in the plan will lose a lot of members in the process. I did not anticipate we would meet again after presenting you with the Gnosis. If you accept my proposal, Monsieur Neverland, unless But you, absolutely you necessary, wait. I will no longer carry out any special missions within Fontaine. ตัวสีดาวมาใหม่ด้วยเยี่ยมผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดนานดีหรือเปล่านะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้ Everlasting as the moon! เปิดมาก็ไม่น่าได้ใช้ ถ้าเปิดต้องเปิดเคียวด้วยอย่างเงี้ยสงสัย An คงไม่ได้ order เปิด once given cannot be เฮ้ย rescinded. ตัวใหม่ Do you have any idea what you're doing? You're hiding the very person Father has been trying to find. I really didn't mean to drag anyone else into this. If Father finds out about this, everyone involved is going to be punished. A traitor. Sino was chosen, but he was not the only one. You'd like me to return my power? I'm really looking forward to this rite of duels. The wisdom of Hermanubis would have been ours. I want you to become the next king of the house. Yet you seem to have different ideas. แล้วคัสซีน I'm not มา saying I have all the answers, but doing so will only bring us further away from being a real family. Your words paint an optimistic picture indeed. Allow me to remind you, however, few among us are willing to sip from a glass filled with tainted water. I'll make sure it's drained of all impurities and returned to its cleanest form. Good things come to children who do as they're told, so I do hope you decide to tag along. โอ้ There are many dangers ahead, and I, for one, don't intend to back down. I don't want to disobey an order from Father. So why have you backed us into a corner? No demonstration of loyalty shall go unrewarded, and no sacrifice shall be in vain. โอ้โหคัสซีนโคตรยาวเป็นซีจีโคตรยาวสวัสดีครับ Dun, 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 dun. Hello, everyone. I'm Sarah Miller Cruz, the voice of the female Sarah traveler Miller Lumine. Cruz. Welcome to the Genshin Impact version 4.6 special program. Yay! Welcome everyone! welcome! Okay, so I'm pretty sure that everyone would agree that the House of the Hearth isn't an ordinary orphanage. But just in case you needed any convincing, we've invited their voice actors to share some information with us today. Hey everyone, my name is Erin Yvette. I'm the voice of Arlecchino, the father of the House of the Hearth. You might also recall that she's a Fatui harbinger known as the Knave. I'm so thrilled to have been invited to the special program. Yeah, hi folks, I'm Damon Mills, the voice of Linny, and he's also a member of the House of the Hearth. Yes, he is. Yeah. And although he's not a member of the House of the Hearth, we've also brought the harbinger of laughter and cheer, the one and only voice of อ่าน Arataki ไม่ออกเลย Ito. ครับคุณแปลว่า What up? It's me, Max Middleman. Hey, everybody, what's going on? My bros, my guys, my dudes. Dude. So good. Are you excited to be here? Vibes. Vibes for days. All right, well, without any further delay, let's start introducing the new content from version 4.6. I've heard that travelers will be experiencing new content related to the House of the Hearth in the upcoming version. Erin, why don't you give us a rundown on what sort of organization the House of the Hearth is? Yes, it would be my pleasure. Based on the most recent intelligence reports, the House of the Hearth is a Fatui intelligence organization operated by the Knave. It takes in children who no longer have a home due to all manner of reasons, and they receive an education in a variety of disciplines. Naturally, at the same time as it provides a home, the children also take on various responsibilities. Okay, this sounds like everything that we already ก็ know คือ from the ไป game. พัฒนาองค์ Is ไทย there แล้ว more ก็ news to hear?
โซเลส everyone knows that the House of the Hearth is a rather complicated orphanage, and the Knave, the fourth harbinger of the Fatui, is still hiding many unsolved mysteries. So how about we start diving into all the new information that we have about Arlecchino? Let's do it! Yes, let's do it! Okay, first, I want to hear it straight from y'all. What kind of person do you think the Knave is? Oh no. Oh my gosh, I'm feeling a lot of pressure right now. This is giving me all sorts of deja vu. I guess during the Fontaine Archon quest, I noticed that Arlecchino was really skilled at directing the conversation. Her way of speaking was incredibly refined and polite, but she was also incredibly intimidating. I mean, remember how Farina pretended not to recognize her and talked about having nightmares? I totally get where she was coming from. But that's just an outsider's point of view, right? What is the Knave like as a parent? I think Damon is probably the best person to answer that question. Okay, take it away. Okay, you were hoping that I would be the weakest link? Yeah. Well, she's a very strict father. Okay. Uh-oh. Yeah. Strict. All right, it sounds like she gives everyone an intimidating impression. Yeah, but I think Arlecchino loves all of the house's children equally, and she would never treat them harshly for no reason, though the kids feel a lot of pressure during her lessons and are often scared speechless by her stern attitude. It's probably for their own good. In an organization like the Fatui, these kids actually need to be more mature, tough, and patient than other children who are their age, you know? That's actually kind of sad, though, isn't it? It is, yeah. Who hurt this knave? I want to know. Why are they this way? Okay, wait. Are you trying to say that she treats the kids like that because she was traumatized? Ooh, okay. Now that's very sharp of you, but let's keep Arlecchino's secrets hidden for just a little bit longer. Okay. I do have a question, though. Why did the children call her father? Well, if you're curious about Arlecchino's past, then you'll have to find your answer in the game. That's fair. Her story quest, Ignis Purgatorius, will be released with version 4.6. Now, I don't want to spoil anyone's gameplay experience by saying too much about her quest, okay? But I do hope that travelers will be able to appreciate Arlecchino's unique charm after they've experienced her entire story. Yeah. Version 4.6 will also introduce a new feature, the Focused Experience Mode. Now, if you use the feature while playing Arlecchino's story quest, then it will minimize the number of times that you'll be interrupted by characters or quest locations being allocated to other quests. So hopefully this mode will help travelers have a better story experience, you know? Nice. That's right. Yeah. And in the future, this function will become available for more and more quests. Besides the story quest, I'm also looking forward to hearing the Knave's voiceover lines because Erin's kind of awesome. We'll finally be able to hear what she thinks about the other Harbingers, too. Yes, I selfishly also think that will be cool. Yes. Next, let's take a look at Arlecchino's elegant yet deadly fighting style. Ooh. Intrigue! Yeah! Staring into my eyes is ill-advised. I can't promise you'll like what you see. Transfixed! มันเฉยๆมากเลยทำแบบนี้เฉยๆเลือกเพลงมาผิดปะวะเหมือนเขาเลือกเพลงมาผิดอะรู้สึกเฉยๆมากเลย This is where you fall. เหมือนเลือกเพลงมาผิด She's so cool! That was awesome! ไม่มีแพ็กเลยครับไม่มีแพ็กเลยนิดเดียวให้เป็นเลือกเพลง Yeah, she's very elegant. Like, that was a perfect descriptor. Like, elegant but deadly. Like a ballerina of death. Yes! Everything she does is so effortless. I know, right? Yes. All right, well, if we're going to talk about Arlecchino's combat abilities, then we're gonna have to talk about the Bond of Life mechanic. You might have been a victim to it while you were fighting elite Fatui operatives in Fontaine. Does anyone still remember what a Bond of Life is? Oh, are you going to be teaching us about her abilities? Guys, you're too loud. Pipe down. Sorry, let's listen to what she has to say. Wait, I think I remember. It's the red portion of the HP bar. When you have a Bond of Life active, it'll absorb any healing that your character receives. So
they can't regain HP until the bond of life อันนี้เป็น value has ดี been บัฟตัว healed. ใหม่นะครับดีบัฟตัวใหม่ Yes, คือ right? Very good, ห้าม student. ฮิวอะแหละพูดง่าย When Arlecchino has a bond of life greater than or equal to a certain percentage of her health bar, her normal, charged, and plunging attacks will be converted to pyro damage, which can't be overridden by other elemental infusions. And while she's in this state, her normal attacks will consume a portion of her current bond of life to deal more damage and reduce the remaining cooldown on her elemental skill. โอ้โห Whoa, เล่น whoa, ยาก whoa, กว่าเดิม whoa. Wait a It's second. a lot, it's a lot. So you're saying that she'll deal more damage with her normal attack ก็ when คือ her ตัว bond of นาง life จะ is ต้องการ higher? ฮิวเรื่อยๆนะครับ Put simply, แต่ว่า Yes. ตัวสกิล Whoa, ของนาง wait a จะ second. เปลี่ยน No, จาก wait, การฮิว I เป็น get สแต็ก it. แทน Wait, so นี่สแต็กมาก Arlecchino เท่าไหร่ can give ตัว herself ดาเม a จ bond of life, โจม right? ตีปกติก็จะเป็น Yeah, ไฟแล้วก็ I think so. ดา I เม mean, จจะเพิ่ม otherwise ขึ้น she'd have คู to ลดาวน์จะ chase ลดล down ง enemies who can put a bond of life on เก็บ her. สแต็กจากการฮิวแหละครับ Actually, พูดง่าย that- ๆมันคือ that การ sounds เก็บ kinda สแต็กจากการฮิว I'd like to see that. And that brings us to her elemental skill. Arlecchino's skill doesn't just damage enemies, it also applies a blood debt directive to any enemy that it hits, which will damage them periodically. And when she uses a charged attack or her elemental burst, she'll absorb nearby blood debt directives. This also allows her to obtain a bond of life based on the number of directives that she absorbed. So don't worry, Max. Oh, I was very concerned. I know you were. Okay, hold on. She can't regain HP until her bond of life is removed, right? So, how does she stay in the fight? Well, after dishing out damage, Arlecchino's elemental burst will reset the cooldown of her elemental skill and heal her based on her attack and her current bond of life. Also, thanks to one of her talents, while Arlecchino is in combat, she gains bonus pyro damage, but also cannot be affected by any healing effects other than the healing provided by her burst. คล้ายๆฮูเต่าเนาะ Oh, คล้ายๆฮูเต่า so ที่อันติจะ that ฮิว seems like she's as แต่ว่า ruthless to ตัว herself ส as กิล she นี้ is to มันจะ her กลายเป็นการ Like she ใส่ดี needs บัฟให้ therapy. ตัวเอง Probably. ลอง she's kind of a savage. I mean, right. So Arlecchino even has a special kind of movement whenever she uses her charged attack, right? Ooh, that looks perfect for scaring her enemies. Yes. Yeah, and for putting some serious pressure on them. Yeah. Yeah. นี่ตรงดินเนี่ยแหละ Uh-huh. Oh, it's about time to introduce the event wishes in version 4.6. You guys ready? Let's do it. So All exciting! right. During the first phase of version 4.6, Arlecchino, the knave, and Linny will Yo, both don't enjoy wait, a hold on. drop rate boost. The all-new 5-star polearm Crimson อาวุธ Moon ใหม่ semblance นะครับ will also ก็คืออาวุธใหม่ become มา available. Also, the Wanderer and Baiju will return in the ใบ second ชู phase, so อุ๊ย be sure ถ้า to เปิด keep an eye น่าจะ out. เปิดใบชูเนี่ย Oh my gosh, that's so โอ้น่า amazing. จะเปิดหมอเนี่ยแหละหมอ Okay, งู so เนี่ย Aaron and Damon, do you have any other news you'd like to ผมได้ share? อาวุธหมองูมา Actually, ลุดเลท I ได้อาวุธ do. หมองูมา Let's discuss Đây, the donut new mỏng mồm weekly à. boss. Oh That's my right. God. We were just talking about how the knave shows different faces to her family members and to outsiders, but in special circumstances, she will reveal another side. That's right. Are you ready to see a new knave? Yes! I am ready! Ready!ไม่ใช่กี่วัน ตัวละครมันเริ่มเต็มแล้วครับตัวละครมันเริ่มฟูแล้วแล้วมันก็มีหลายทีมแล้วด้วยตอนนี้คือประมาณ2 ทีมแล้วอ่ะคือลงมาปิดก็เลยจะไม่ซีเรียสละเลยกลายเป็นว่าตัวละครพอมันเยอะขึ้นเรื่อยๆตัวข้างหลังก็แทบจะไม่ได้เปิดแล้วอุ้ยเท่ดีว่ะน่าจะติดห้ามคิวเหมือนเดิมนะครับการสู้กับบอสตัวนี้เนี่ยติดห้ามคิวเวลาวิ่งหลบกับดักโซ Wow. Not even Linny and Fremine have seen this side of her before. So the knave is accepting challengers now? Oh my gosh, she's so elegant, but also super duper dangerous. She's smooth. It feels even more badass with twice
the bad attitude. Hey! It's not so simple to see the knave's other side. She'll appear normally at first, as if she were giving you an ordinary training lesson, waiting to counter your attacks. Yeah, it seems like she'll dodge all of our attacks like a phantom if we're out of her immediate range. Yeah. It feels like she's implying that we're all in the palm of her hand. I mean, you guys know what her personality's like. She doesn't want her children crying or running away from conflict. Instead, she hopes that they'll be able to take the initiative, even if their opponent is their own father. The outside world will not show her children mercy, so neither can she afford to be too forgiving to them. If you do not repay the blood debt directives the knave applies to you, all her attacks against you will be enhanced. But if you manage to out-heal the bond of life, the knave will reward you for repaying this blood debt, and your charged attacks against her will be enhanced. เราลบดีบัฟไม่ได้ด้วย Don't ถ้าลบ the ดีบัฟ bone เสร็จ wings on นา her ยจะ back โจม look ตี like แรง spiders? Yes, that's it. Oh my gosh, it's like she has game total control of her prey while she watches them struggle and closes the distance. It's kind of creepy being the hunted one for once. กลายเป็นเกมอะไรไปแล้ว Okay. I think we should stop the introduction here. Let's leave some space for everyone to experience the challenge for themselves. Wait, so I know that many travelers will be wondering about this. The knave's boss form is tied to her story quest. Normally, players would have to progress the story to a certain point in order to participate in the challenge. But now we have a quick challenge feature for weekly Trounce domain bosses. Yeah. As long as travelers are adventure rank 40 or higher, they'll be able to challenge her directly by going to the adventurer handbook, going to the domains tab, selecting Trounce domains, and pressing quick challenge. Oh, that's cool. It's a nice little shortcut to the battle. Yeah. Oh my gosh, I'm looking forward to that. That is really valuable information to have. And it also looks like it's my turn to deliver some news. 2 new artifact sets will become available in version 4.6. Fragment of Harmonic Whimsy and Unfinished Reverie. Travelers who are interested in them should stay tuned for more information. Cool. Oh, you're finished. Okay, wait, how come your update was so short? It wasn't enough for me. Yeah, give us more. Okay, I actually do have other news to share. Ooh. Yes. In version 4.6, Sumeru City will be experiencing an unsolved mystery. Ooh. And for some reason, Sino's gotten mixed up in it. Hey, how did you know about that? His picture is right there. Oh, right. Oops. Well, Sino wanted to investigate personally because someone involved in the case has a very unique identity, and the 2 of them share a close connection. Sounds like there's some serious shenanigans going on. That's right. Is this a case where we get to use violence if the situation gets too complicated? Yes. These are all very good guesses, but I'll offer you one clue that you probably wouldn't be able to guess otherwise. A mysterious youngster with connections to the mystery will make his debut during the case. And Sino's friends are not just freeloaders who only show up for food. Tainari, Kale, Alhaitham, and Kave will all come to support him when he's in a pinch. So yeah, if you want to know more about what happens in this case, then be sure to check out Sino's second story quest, Lupus Arius Act 2. Travelers can venture to Sumeru and investigate the secrets lurking underneath the sands. In due time, of course. Sarah, you totally delivered. That was great news. Speaking of great news, I think Damon also has some important information to share. Wait. Really? Wait. Yes. Wait. ยังไม่เล่นเลยโอ้ยของนายด่าผมยังไม่เล่นเลย Too much information too quickly. ปลดล็อกบอมเจ้าสัปดาห์ไอตัวงูเขียวผมยังไม่เล่นเลย Please. He can't keep getting away with this. No, Damon, you're right. I know. Let's check out the first redemption code before we continue introducing the new content. โอเคโค้ดใหม่นะครับผมว่าลืมเรื่องโค้ดไปเลยเดี๋ยวไปแปะให้ใน Discord นะครับก็โค้ดนะครับหมดวันไหนวะเนี่ยหมดอันนี้-4นะครับ-4ก็น่าจะประมาณเท่าไหร่วะประมาณ 4 โมงเช้านะครับเหมือนเดิมเนาะ4 โมงเช้านะครับของวันพรุ่งนี้นะครับผมลงโค้ดนี่ให้รวมยังไงแล้วนั่นเดี๋ยวผมเปิดหาโค้ดแป๊บไหนดูหน่อยดิ
ก่อนว่าผมเอาโค้ดไว้ไหนวะลืมละ Hey, welcome back, everyone. So we've already told you the story of Arlecchino and the House of the Hearth. So why don't we continue the story of Remuria, which you saw in the beginning of the program? I would like this very much, please. Yes, you did such a good job. Encore, encore. A new area of Fontaine will open in version 4.6. Travelers will get to visit the village of Petrichor. Though, would there even be much to see on such a small island? Well, yeah, I guess this is where I'm supposed to really confidently say totally, right? It is, yeah. Okay, now that you've mentioned it, there's definitely more to this village than meets the eye, right? Yeah, I think we're focused on the wrong thing here. This is where the kingdom of Remuria's remains lay at rest. So how big was such a glorious and prosperous nation, really? Oh, well, now that you say that, I mean, this little town looks a whole lot bigger. Now that's a neat trick. Anyway, this is where we'll meet a talking cat. With its guidance, we will be able to see the civilization that vanished thousands of years ago. What? Oh my gosh, that's amazing! Anything for a talking cat? As Aaron mentioned at the beginning of the program, King Remus composed a symphony, one with wondrous power that grants the wishes of the human souls dwelling within. Yes, I'm getting it. I'm getting it. I actually, I don't You're get it. so not getting it. That's okay. I will explain it in a few words. So you'll just have to learn about the symphony by going on an adventure with this little cat. I'll avoid spoiling the adventure itself, but you'll arrive at the Remuria ruins with the cat. The kingdom's remnants slumber in the depths where the sunlight can't reach. You'll meet a dragon in the deep seas. Dun, dun, dun. So you'll be able to obtain powers relating to the symphony, which will help you explore the lost realm of Remuria. You'll be able to pause the melody within the realm of this ancient civilization. You can also unseal time in places where it stopped. So these powers will let you interact with specific objects in the ruins. You know, that might be useful for solving puzzles during your adventure. Totally. Ooh. Meanwhile, a forgotten statue sits in a recess of the faded castle, silently proclaiming the immortality and glory of a great civilization. It awaits a warrior who would dare challenge the majesty of the ancient ruler. Oh yeah, that's right. The statue of marble and brass will soon be coming as a boss. You can earn all sorts of materials if you manage to beat เป็น it บอส in แม a ทเอาไว้ challenge. อัพตัวคุณ I'm พ่อ so ด้วยนะ hyped for it. Oh my gosh, yes. And Damon, you did such a great job with Yes, you introducing did. it. That was great. That was great, Yeah. Damon. Wait, but real quick question. How do we even get to such a remote little island? That is a great question. Travelers who have already completed the third act of the Archon quest, Song of the Dragon and Freedom, will automatically unlock a teleport waypoint in the village of Petrichor. Hopefully this helps travelers with exploring the new area. I've heard that this feature will return for many new areas in the future. So exciting. I know. So cool. All right. That's all the information that we have about Fontaine for now. แผนที่ And ตรง now, ที่ outside of the มัน region, ว่าง ... It seems like a new style of rock and roll is getting popular in Inazuma. Rock and roll. Yeah! All right, let's all take a short break before we get into the next section. Take a look at today's second redemption โอ้ code. โหโค้ดนี่มาอย่าง All เร็ว right. มาอย่างเร็วเลยโค้ด ผมแปะโค้ดให้ไว้ใน Discord แล้วนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ได้เลยนะ แล้วก็ล็อกอินแล้วก็กดรับโค้ดได้เลยนะครับผมทั้งหมด3โค้ดแล้ว300เพชรนะครับผมหมดตอนเที่ยง AM ก็คือประมาณเขาเรียกว่าเที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืนของวันที่13วันที่13วะเที่ยงวันของวันที่13ก็คือวันพรุ่งนี้แหละวันเที่ยงวันของวันที่13นะครับเที่ยงคืนของวันที่13ก็คือวันพรุ่งนี้แหละแต่เป็น-4เนาะของเรามัน+8นะครับผมของเรา+8ก็คือลดลงอีก Welcome back, everyone! Hey! Okay, I hear that a musical tour is coming to Inazuma, and the organizer is none other than Arataki Ito himself! อาราทากิเอาเนี่ย
Max, would you like to tell us more about กิ it? จกรรมเครื่องด It นตรี would be นะ my ครับน่าจะเป็นเครื่อง absolute ดนตรี pleasure, อีกแล้ว compadre. So I got a question. Does everyone still remember Dvorak? Of course. He participated in last year's Lantern Rite, right? That's เป็น right. กิจกรรม Yeah. เครื่องดน Both ตรี Hu Tao นะค and รับ Xinyan performed there. That's right. And Để this cô thì đá time, đó. it's anนั่ epic นน่ะดิ tour ทำ for ไม the เก่งๆ ages ไม่เก่งกว่า organized by 5 ดาว none เหรอ other than Ito เกม and อื่นๆเขาแจก Dvorak. ตัว 5 ดาว Oh กัน my gosh, and ที่ไหน even เล the ยวะ concert name sounds really epic. Oh, yeah. No, the way he says iridescent, Arataki, rockin' for life, tour de force of awesomeness really gives off the feeling of rock and roll. And the theme of this concert is about life. Specifically, it's about a brave puppy who saved the lives of countless other creatures on the battlefield. Aww, that's so cute. Adorable. I'm really looking forward to it. Yeah, me too. I really hope the Music Festival of Life will inspire everyone to unleash their own rock and roll spirit. And I'll let you in on a little secret. Ito แจกฟรี himself ก็ได้ will อะ personally be ถ้าไม่ performing แจก on the แจ big กฟรีก็ stage. ได้แจกตัวสีดาวแจกตัว 5 ดาว Oh my ฟ gosh, รี that's gonna be awesome. Yes, it will be.น้อง And ฟรี here's ฮะ more exclusive news for you. Dvorak will be giving away a brand new musical instrument to our travelers called the Night Wind Horn. Ooh. So if you enjoy playing music in real life, or especially if you enjoy playing music in the game, be sure to check it out. I'm looking forward to seeing more amazing performances แต่ from ว่า all ก็ the อย่าง great ว่านะครับ musicians มัน out แจก there. ตัวใหม่ Are ตั you ว now? เก่า Well, ไม่ได้ since นะ you're so excited about it เว and ลา the แจก festival, เวลาแจกตัว why 5 don't ดา you ว help ครับเขา launch จะ the แจกตัวใหม่ Arataki กัน Rockin' แจ for ก Life ตัวเก่า tour ไม่ de ได้ force of awesomeness. เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยคนเขา All right, there's 3 steps บาง to บางคนเขา preparing เปิ for ด the ตัว festival. 6 ดาวไปแล้วไง Number บาง 1, คนเขาเปิด extreme 4 6 แล้ว carnival ถ้า ensemble. จะแจก You อี can กเดี๋ยว practice ก็ getting กลาย into เป็ the นว่า flow with some rhythm คนพวก games นั้นเขาไม่ while พอ the ใจ stage อะ is เนาะ still ซึ่ง coming คน together. พวกนั้นเขา Wow, เติม those กัน keys ที่หมาย look ไว้ว่า really อยู่ unique. Yeah, they Mà really chắc are. chàng Jin cũng And chạy the của mày second à? task is called the Trillion Trinket Trawl. Say that 3 times fast. The Trillion Trinket Trawl, the Trillion Trinket Trawl, the Trillion Trinket Trawl. I did it. We can't have a rockin' music festival without a rockin' venue. So, travelers will be helping Dvorak spruce it up with his list of items. It's a piece of cake, right? Yeah. And lastly, we have the meeting of melodies. Can't have a party without adoring fans, so we gotta invite fellow music lovers to come jam with us. After listening to their tunes, we can restore the missing music notes. Oh, so we'll be able to hear them sing. That is super exciting. Yeah. Yes, Yeah, but that's the don't find point. it there. Music gets you pumped. And after we've rocked out to the pure spirit of music awesomeness in Inazuma, over in Mondstadt, they'll be dancing to a tense ฟังมันยาก and ไปปะเนี่ย thrilling tune. Hold up, hold up. What do you mean by tense and thrilling? Does it mean anything if I say Wind Trace, Seekers and Strategy has finally arrived? Yes! I love Wind Trace. And yeah, it can get a little tense at times. Well, the new name implies that the game has undergone some mechanics changes, yeah? Yeah, you're correct. That's very intuitive of you. Thank Yeah, you. you'll be playing hide and seek as rebels and hunters, Hide and just seek. like before, but there are a few มาอีก new รอบเลยเหรอ rules. อย่าบอกนะ Yeah, มาอี when กรอบ rebels เหร are อ captured for the ไม่ first ซีเหร time, อ they'll be exiled to the surveillance zone Ah, for a คราว short นี้เป็น period ปรั of บไอ้ time. โป้งนะครับ Now, they will be automatically game freed take a after their bong, time out, eh? but also their friends can try to help them escape the zone มันคือเก early. มติดกระป๋องนะ But ครับ if ที่ you ว่า get sent to ใคร jail โดน twice, จับก็จะไปอยู่ใน be จุด deleted หนึ่ง from the game. รอให้คนเรารอให้พวก Does sound tense พวกเรามา and ช่วย thrilling. นะครับ Right? And that's not all. Oh no, each round will have 6 signaling devices, which will prevent nearby rebels from disguising or concealing themselves. The rebels' goal is to repair these devices while also avoiding capture. Once they repair 4 devices, they win the match. Oh, and rebels can work together to repair these devices. And hunters will either need to prevent the rebels from repairing the signaling devices, or they can simply Dead eliminate by their Genshin. opponents. If you team up Dead with by friends, Genshin. then watching these games should be a blast. She gets Dead by it. She Genshin. gets it. But the next part is Pumpkin. even more thrilling. When rebels are fixing a signaling device, the device being repaired will enter the high-speed signaling state. What does it mean? It means it'll give off a light visible by every player in the area. In fact, the device will even be marked on the minimap. ใส่โค้เหรอ Ooh, ไม่ได้ใส่ okay. ครับไม่ได้ So ใส่ that means that repairing the devices will expose your location. Oh my gosh. It's these sort of unexpected risks that can be the most คนไล่วิ่ง nerve-wracking. เร็วกว่าค This รั is บ going to be super ยั interesting งไง to คนไล่ play. ก็วิ่งเร็วกว่านะประ Oh, มาณไล่วิ่ง absolutely. หนี And รอด in another event, travelers will receive a rather strange commission. What do you mean, rather strange? What I mean is, there's a chef who's famous for using unusual ingredients, and he wants to make friends with a pyro-regisvine. Huh? Oh yeah, and not just a pyro-regisvine, he also wants to befriend a primo geovician.
and a jade plume terror shroom, and the millennial pearl seahorse. Huh? You guys heard me the first time. Yeah, I thought you would react this way. Anyway, a chef recently returned from a trip to Natlan, and he started getting some ideas. He thought he should toughen himself up by having his own companion. You know, just like how people from Natlan have Saurian companions. That makes sense. Kind of. Wait, did you say that he came back from Natlan? Listen, Damon. If you want to know the details, go check out the event when the version is live, all right? But for now, it's time for me to เดี๋ยววันนี้เป็น introduce เมืองใหม่นะครับ the เดือน game. เป็นไม่ได้เป็นเมืองใหม่ all right. Okay. We hear you. All right, you got it. You got In it. this challenge, you can adjust the difficulty and your negotiation strategies. If you've got the guts, then you can take on fearless difficulty. You can also talk to Ranjit to adjust the number of negotiation strategies. So if you reduce them, it amps up the challenge difficulty, giving you the perfect opportunity to test your skills. Cool. Both active strategies and long-term strategies are available. Oh. You can trigger active strategies at will. However, your opponent's HP and level will change depending on the number of strategies that you've picked. Ooh, that's cool. So you've got to choose your favorite strategies to come out on top. Play to your strengths. Wow. Noted. And moving on, travelers should be familiar with our next event, Vibro Crystal Applications. Ooh, it ไม่ใช่ seems like the event involves connecting different vibrating crystals in order to generate different effects. Aaron, I am so impressed by how intuitive you are. Oh my gosh. Thank you. That means That is so much incredible. coming from you. Yeah, well, I meant it. Each round requires 2 teams. Before each battle, you can set up Vibro Crystal Harmonics plans for each of your teams. This will allow you to receive different combat buffs when you combine transmitter crystals and receiver กิจ crystals. กรรมนี้เกี่ยวเหรอ Basically, the transmitter Done crystal Nigleo. decides the trigger condition, while the receiver crystal determines the buff that your team gets as a result. By connecting them in different combinations, you can create varying harmonic effects. It's your custom buff plan. Wow. Spot on, Saramella Cruz. Thank you. And you gain a harmonic point for each time that you trigger a harmonic effect. You can get even more combat bonuses if you accumulate enough harmonic points. กิจกรรมนี้เกี่ยว Each challenge will have different trial characters, Oh, so you can tolong, choose the tolong. harmonic buff that works best for your team setup. Nice. Be sure to maximize your points if you want to exchange them for rewards. Nice. Also, the Genius Invocation TCG event, the Forge Realms Temper, will be returning in แล้ว version ก็การ์ดใหม่ 4.6. นะที่ The การ์ด heated ใหม่ battle mode will also receive an ไม่ดี update, ไหม so มัน don't miss มัน out, ก็ได้ duelists. อะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ส And นุกขนาด there's going to be นั้น an นะครับ overflowing มันคือกิจกรรม mastery ที่โอ event, เค so you can แต่ more ก็โอ easily เค train up the แต่ว่ามันก็ characters ไม่ได้สนุก who ถึ need งข the นาด extra ต้องเล่น busty boost. Oh my gosh, thank you so much, Max. You just did อั an นนี้ก็เป็น amazing เป็น job เป็น introducing all Sarah. that. โลโก้ธรรมดานะ And คูณสองธรรม since ดา you introduced พูด so ถึง many คูณสอง events in one go, ซาเรียว I คูณ feel สาม like you นะครับ อย่าลืม deserve ไป a ทำกัน little นะ break. You know what? Yes, you agree? I was gonna say, I agree too. I I agree. So how about now, let's check out The last redemption code. Yay! การ์ดเรมชั่นโค้ดนะครับโค้ดที่มี 3 อันผมลงไว้ใน Discord แล้วนะ สามารถไปดูแล้วกดลิงก์ผ่านได้เลยนะครับผมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเอาจริงคือไม่ค่อยมีอะไรจะบอกว่าไม่ค่อยมีอะไรก็ไม่ใช่อ่ะจะบอกว่ามันไม่ใช่อัพแพทใหญ่ก็ได้อะครับถ้ามันอัพแพทใหญ่มันจะมีการแนะนำหรืออะไรพวกนี้เนาะหรือว่าเพราะผมดูเป็นอังกฤษวะผมดูไลฟ์สตรีมอังกฤษวะอาจจะต้องไปดูไลฟ์สตรีมหลักป่ะไลฟ์สตรีมหลักน่าจะมีคนเยอะนะครับเดี๋ยวผมไปลองเช็คไลฟ์สตรีมหลักดูแป๊บนึงดิไลฟ์สตรีมหลักน่าจะไปมีการแนะนำอะไรพวกนี้ด้วยเนาะไลฟ์สตรีมหลักของเว็บเบลลี่อะครับเว็บของจีนเลยอะเดี๋ยวจะขอดูแป๊บหน่อยดิว่ามันดูตรงไหนWelcome back, everyone. Next up, we're presenting some information about improvements for different in-game systems. Nice.
First up, we have some updates for the Serenity Pot, such as the Quick Obtain feature. Instead of having to navigate a bunch of menus, you can use this feature to put all missing furnishings into a queue, where you can use one click to purchase any missing components and then craft your desired piece. Wow. Ooh, that does actually sound very convenient. So convenient, so convenient. The avatar system will also be updated, so you'll be able to use more portraits of your familiar friends as your profile display. Oh, that's fun. Oh, that mask is Hanachiru Sato, isn't it? Mm-hmm. Oh, and there's Arama You bet. and เหมือน the จะไม่ต่างกันนะ Thunderbird ไลฟ์ภาษา and จีน Rue กับไลฟ์ภาษาอังกฤษ and จะไม่ต่างกัน more. นะครับ This is amazing. So many more. I'm sure lots of มันก็ไม่ travelers ต่างกัน like สักเท่าไหร่ them. Treasure compasses have also been updated. Its markers will be displayed on both the large map and the mini map. The compasses will also include information about different map layers. Sweet. Way more intuitive. Mm-hmm. It's time to eradicate all the maps with 99% exploration progress. Heck yeah. โอ้อันนี้มีไอ้กล่องประกอบ Now ที่ that มี we've แมป gone ด้วย over some อัน updates นี้ to the ดี game systems, it's time แต่ to ละคน talk คน about ที่ some คา Genshin ด Impact 1% soundtrack หรือว่า news. 3-4 กล่องนะครับ Let's go มันดี That's right. ส่วนนี้เพล Genshin งใหม่ Impact's เนาะ third Fontaine OST, Cantus Aeternus, will เกมเหมือน debut ชอบ during version เกมชอบเหมือนเกมข้ามเวลา 4.6. This album features original music created by the Hoyo Mix team for the new region of Fontaine and related content. Ooh, yeah. Music is my favorite. So hyped. Oh no, y'all. It looks like there's nothing left for us to present. I know. น้อยมาก I เลยนะ know. อัปเดตน้อยมากเลยครับ I think that จริ means งๆอัป it's เดต time น้อ for ยมาก this เลยจะ special บอกว่าน้อย program ก็ to ไม่เชิง come นะ to ต้องบอกว่าการนำเสนอเขาค่อนข้างน้อย Is there anything else that y'all would like to share with all the travelers who are watching? Yes. What? We need to have an answer right now in this moment? It's okay. You've got Now. this. You've got this. Okay. I'll make go. it easy and just be very selfish and say that I'm just so incredibly excited for Arlecchino. We did a lot of work with her. I think she's really cool, and I can't wait for everyone else to see how cool she is. She's so cool. Totally. She's so freaking cool, and I love the whole quest and everything secret that I can't talk about right now. ต้องรีบไป But ปั่น I ใน am เรื่อง also ของ really ตัว excited for เกนชิ that and Linny's อาทิตย์หน้า involvement อาทิตย์ in น่าจะได้ said เล่น things, กันทีเดียวยาว and เลย that's all ได้ I'm ปั่น gonna เนื้อเรื่องกัน say ยา right วๆ now, เลย guys. เนื้อเรื่องผม That ยัง was ไม่ได้คืบ so หน้า hard ไป to ไหน talk เลย about จ this ริง without spoiling anything, but I'm know. so excited for you guys to experience this concert. ตั้งแต่จบ It ไอ is ตัว so คอนเท good, นต์ครับ and จบ all I จบ can เป็นหลัก say เมื่อกี้ is that ก็ I คือ had ยังไม่ more ยังไม่ fun ยังไม่ได้ไปไหน recording ต่อเล for ย this ป้า part แกก็ยังไม่ of ทำ Genshin Impact than ป้า I've ก็ had เรียนอยู่นะ in a long time recording. So, Oh my gosh, it's gonna be that's fun. amazing. Wow, I'm excited for all of those things too. And I'm also really pumped for the Wind Trace Festival because I love it so much. And it sounds like there's a ton of awesome things coming in version 4.6. So I hope everyone's excited. Yes, I am. Yay! Wow, okay. I just have to say, this was so fun being here with you today. I'm so y'all. glad I got to be here with you guys. This was Guys, such a great thank you. time. So thanks for being here. And I think that's all we've got for this program. So we will see you all in game. See you guys in Bye. the game. Bye. Bye. See you later. Love you. ซีอูไม่ค่อยมีอะไรนะครับโดยรวมแล้วคือแทบจะไม่ได้มีอะไรเลย ก็มีแนะนำตู้ตัวละครมันออกอะไรบ้างวะ ลืมดูเลยตู้ตัวละครมีอะไรบ้าง ไม่มีเหรอ หรือว่าพวกผมดูพลาดวะอ๋อจำได้ละมีตัวนางใช่ไหมตัววันเดอร์ไอตัววันเดอร์กับตัวหมอไผ่ต้องบอกว่าหมอไผ่กันตัวนั่นนะตัวหมองูนะครับก็เฉยๆอ่ะแพทนี้รู้สึกเฉยๆมากเลยอ่ะตัวแพทเนี้ยมันค่อนข้างเฉยๆอะเนาะ Great from y'all. จะบอกว่ามันดีเลย มันว้าวไหมก็คงไม่นะ Our legend is better. I เพ don't ราะ want to ว่า spoil เรา their ล้างๆกินไปแล้วก็ได้มั้ง transfixed. เดี๋ยวต้องรอ 5.0 นะครับ พอมีเนื้อเรื่องหลักใหม่มานะน่าจะน่าสนใจมากกว่านี้นะชอบ Yeah, ท่า she's very ท่าวิ่ง talk about the bond of ขอ life อย่าเบาเสียง mechanics. เซฟ You might have been a victim to ดูหน่อยดิมีอะไรบ้างเนี่ย and
โดยสรุปตัวนางตัวของท่านพ่อนะครับโดยสรุปนะตัวท่านพ่อเนาะตัวของท่านพ่อเล่นกับตัวการเก็บสแต็กให้ตัวเองนะครับการเก็บให้สแต็กให้ตัวเองคือการกดดีบัฟใส่ตัวเองกับศัตรูไปพร้อมๆกันนะครับผมก็คือดีบัฟห้ามฮิวพูดง่ายๆคือดีบัฟฮิวไม่ขึ้นแล้วกันดีบัฟฮิวไม่ขึ้นมันฮิวได้ครับแต่ว่าดีบัฟฮิวไม่ขึ้นนะตัวดีบัฟฮิวไม่ขึ้นนี้จะเก็บสแต็กไปเรื่อยทันทีที่กดสกิล E จะทำให้ทันทีที่ทำตัวสแต็กเนี้ยจะยิ่งทำให้ตัวนางตีแรงขึ้นเรื่อยๆกับทำให้ตัวนางมีคูลดาวน์ไปเรื่อยๆนะครับผมตีเดี่ยวไม่ดีเลยใช่มันคือตัวละครตีหมู่พูดง่ายๆคือมันคือตัวละครตีหมู่ครับมันคือตัวละครตีหมู่แบบตีหมู่จริงๆนะเพราะว่ามันลากตัวละครลากมอนมารวมกันก็ได้ลากทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนางจะเก็บสแต็กฮิวหรือว่าแปะดีบัฟไว้นะครับทันทีที่นางแปะดีบัฟไว้นางจะไม่สามารถฮิวได้ก็คือตัวนางจะไม่ได้รับผลฮิวแต่ว่ายังฮิวอยู่นะนางจะไม่รับผลฮิวแต่ว่าจะอยู่ในสแต็กฮิวเมื่อกดสกิลอันติปุ๊บตัวนางก็จะรับฮิวทันทีพร้อมทั้งลบดีบัฟทันทีนะครับแต่ว่าตัวสกิล E จะคูลดาวน์ทันทีเหมือนกันจะลดคูลดาวน์ทันทีเหมือนกันพูดง่ายๆคือเมื่อกดฮิวปุ๊บก็พร้อมจะกดตัวดีบัฟใหม่อีกรอบทันทีอะไรนะยิ่งตัวสแต็กมากเท่าไหร่นะครับนางจะตีแรงขึ้นคูลดาวน์ลดลงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาชาร์จโจมตีหรือพุ่งลงโจมตีจะแรงขึ้นเรื่อยๆและกลายเป็นไฟถ้าให้สรุปก็คือกดสกิล E เมื่อกดสกิล E ปุ๊บนางจะเปลี่ยนจากการฮิลเป็นสแต็กเปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นการโจมตีไฟทั้งหมดเลยแล้วก็เลือดยังลดปกติแต่ว่าฮิลไม่ขึ้นยิ่งฮิลพอฮิลเท่าไหร่ปุ๊บจะเก็บเป็นสแต็กยิ่งสแต็กมากเท่าไหร่จะยิ่งตีแรงยิ่งคูลดาวน์ไวนะครับผมเมื่อกดอันตีปุ๊บจะฮิลและลบสแต็กออกทั้งหมดสามารถแล้วคูลดาวน์รีคูลดาวน์ด้วยพูดง่ายๆคือกดสกิลดีบัฟได้อีกรอบทันทีนะเป็นสายแปะดีบัฟแล้วก็น่าจะเป็นไฟรัวๆด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะรัวพอจนกดคูลดาวน์ทันหรือเปล่าที่เหลือไม่มีอะไรเนาะอันนี้เป็นบอสนะบอสประจำสัปดาห์ครับน่าจะต้องผ่านในเรื่องก่อนด้วยเนาะบอสประจำสัปดาห์ครับมีพาสซีฟคือการโจมตีระยะไกลจะไม่มีทางโดนพาสซีฟนะพาสซีฟหลักเลยครับการโจมตีระยะไกลจะไม่มีทางโดนนางจะหลบการโจมตีระยะไกลทุกกรณีต้องไปตีนางใกล้ๆเท่านั้นนะการตีนางใกล้ๆจะทำให้ติดดีบัฟครับดีบัฟเลือดไม่ขึ้นนะครับเมื่อคือติดดีบัฟเลือดไม่ขึ้นถ้าเราใช้จีนหรือว่าอะไรก็ตามที่ลบดีบัฟออกคือจีนกดอันติลดดีบัฟออกนางจะทำการลงโทษด้วยการโจมตีอย่างรุนแรงทันทีนะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวที่ต้องเล่นระหว่างการยอมโดนแรงๆทีนึงด้วยการลบดีบัฟและฮิลหรือว่าจะใช้โล่ไปเลยเพื่อต้านดาเมจทั้งหมดผมว่าปู่ C2 น่าจะโอเคมากเลยตีหมู่ออกนอกสนามนะการโจมตีระยะไกลทุกการโจมตีนางจะหลบแล้วก็โดนดาเมจนะครับเนาะการลบดีบัฟจะทำให้เราโดนท่าอันติของนางแล้วก็อันนี้มีบอกว่าจะมีตัวท่าทายด่วนหรือฟังก์ชันท่าทายด่วนนะครับที่เลเวล40แต่ว่ามันก็ไม่มีบอกเลยนะว่าทำไงนะแล้วก็อาร์ติเฟกต์ใหม่2อันเควสใหม่เป็นเควสในเรื่องของแอค2ของตัวไซโนนะครับแล้วก็ตัว4ดาวตัวใหม่ด้วยเนาะตัว4ดาวตัวใหม่น่าจะเป็นคู่ปรับของไซโนนะครับผมปู่46ไม่ได้รับผลเหรอปู่46คือฮิลใช่ไหมน่าจะติดสแต็กเหมือนกันนะน่าจะติดดีบัฟเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นโค้ดนะครับโค้ด1นะแล้วก็ตัวพื้นที่ใหม่แบบใหม่นะครับผมแบบใหม่น่าจะเราน่าจะต้องไกลฟอนเทียนะครับแล้วก็ตรงบริเวณที่เป็นไอ้นั่นพอดีเลยนะเป็นพื้นที่ว่างที่ปัจจุบันนี้พอดีนะครับก็จะมีแบบให้เปิดพอดีเลยโอ้แต่สวยนะเนี่ยดูดิเสือโคตรอันนี้เป็นบอสแบบใหม่บอสแบบตัวใหม่นะครับอยู่ตรงพื้นที่ใหม่พอดีนะ
อันนี้คือนี่ไอ้ตรงพื้นที่ว่างพอดีนะครับพื้นที่ว่างพอดีเลยเพราะว่าตรงนี้คือตรงซ้ายคือตอนเรือขึ้นเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นดันเจี้ยนที่เราไปฟาร์มกันบ่อยโคตรจนไม่รู้จะฟาร์มยังไงละแล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบใหม่ทันทีเลยนะครับแล้วก็ดันเจี้ยนใหม่เป็นดันเจี้ยนอาร์ติเฟกต์ใหม่เนาะก็คือจะเปิดแบบใหม่ตรงที่ว่าที่โล่งพอดีเลยตรงนี้น่าจะเป็นตัวรีเย่ละนะ Point in the all right is getting popular break before we get อันนี้โค้ด2นะครับอันนี้ผมพยายามวิ่งไล่ไปเนี่ยเครื่องดนตรีใหม่กิจกรรมเครื่องดนตรีใหม่นะครับกิจกรรมเครื่องดนตรีใหม่เนาะก็ไม่มีอะไรแจกตัวคุโระไม่มีอะไรเลยมันโกโระหรือคุโระวะนี่คือเครื่องดนตรีใหม่นะครับไม่มีอะไรเลยแล้วก็ระบบเครื่องดนตรีใหม่ได้เวลาปวดนิ้วกันอีกแล้วอันนี้เป็นการไปหาดนตรีพวกนี้กิจกรรมรวมๆแล้วกันอันนี้แฮนด์ซีดผมว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวกิจกรรมที่น่าสนุกที่สุดแล้วน่าจะน่าสนุกที่สุดใน 4.6 แล้วครับเป็นกิจกรรมคล้ายๆ Dead by เลยก็คือไปซ่อมเครื่องยนต์นั่นแหละกิจกรรมซ่อมเครื่องยนต์เนาะเมื่อซ่อมเครื่องยนต์ปุ๊บตัวฝั่งฆาตกรหรือว่าฝั่งคนไล่จะรู้ทันทีว่าเครื่องไหนถูกซ่อมก็จะวิ่งไปหาเราสามารถแปลงร่างเป็นตัวแล้วมันมีเกมหนึ่งนี่ว่ะมันมีเกมหนึ่งที่สามารถแปลงร่างได้นี่ว่ะแต่ว่าจำชื่อเกมไม่ได้ละเมื่อโดนจับนะครับเราจะถูกวาร์ปไปที่จุดขังคุกแล้วกันผมเรียกว่าขังคุกแล้วกันจุดขังคุกรอให้คนอื่นมาช่วยซึ่งสามารถช่วยได้นะครับคนอื่นมาช่วยให้เราหลุดออกจากคุกได้แล้วไปวิ่งไปซ่อมต่อหรือว่าคนอื่นจะไปซ่อมต่อเลยก็ได้นะทันทีที่โดนจับครบ4คนก็ถือว่าแพ้นะครับถ้าซ่อมครบก็ถือว่าชนะแค่นี้แหละเป็นเกมที่น่าจะสนุกแล้วแหละเนาะน่าสนุกกว่าไฮแอนด์ซีดอันนี้คือโดนจับปุ๊บก็จะลงไปยังที่นั่นเนาะที่ขังคุกแล้วนะซึ่งปกติจะสามารถถูกปล่อยตัวตอนหมดเวลาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็สามารถให้เพื่อนช่วยได้แล้วก็ถ้าโดนจับ2ครั้งก็ถือว่าตายก็คือออกจากเกมนะครับถ้าโดนจับ2ครั้งก็ถือว่าแพ้ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าโดนแขวน2ครั้งก็ตายโอเคนะ does sound tense and thrilling. right? And that's not from disguising or concealing themselves. The rebels' goal is to repair these devices. Will either she gets it, the devices it'll give off a light visible by every player in the area. In fact, the device will even be marked on the minimap. Ooh, okay. So that means that repairing the อันที่ซ่อมจะถูกเปิดเผยตรงมินิแมปนะครับ Oh my gosh. ทำให้ผู้ล่ารู้ว่าอยู่ไหน that can be the most nerve-wracking. วิ่งหนีไม่ทันนะตัวคนหนีคนไล่ไม่ทันนะครับคนไล่วิ่งเร็วกว่านะส่วนนี้เป็นเควสก็อย่างว่าแหละไม่มีอะไรมาตู้เฉยๆเควสตอนสู้แต่ผมงงไอ้นี่มากเลยงงอันติไอ้เนี่ยอันติของตัว MC เราพอจับปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ามีเส้นลายจับด้วยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอีเวนต์หรือว่าเป็นเพราะตัวละครนะครับแต่น่าจะเป็นเพราะอีเวนต์นะโดนจับแล้วก็โดนตรึงไม่ให้ลุกขึ้นนะครับอันนี้ที่เห็นคือโดนไม่สามารถขยับได้นะเพราะว่าปกติเวลาล้มเนี่ยไม่แป๊บเดียวก็ลุกละแต่ว่าอันนี้คือพยายามลุกเนี่ยตัวดอกไม้พยายามลุกอยู่แต่ลุกไม่ได้นะครับแสดงว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ถ้าตีแตกปุ๊บก็ตามเลยลุยระเบิดไปเลยทันทีที่ตีแตกมอนจะไม่ล้มนะครับมอนจะสามารถลุกขึ้นมาตีต่อได้เลยต่อไปก็กิจกรรมเลือกบัฟไปแหละพูดง่ายเลือกบัฟแล้วก็ลงดันทดลองตัวละครการ์ดใหม่นะครับมาทั้งหมด4ใบนะมีปูเหรอเพื่อเป็นการ์ดมอนนะครับคุคิแล้วก็เฟรน่านะตัวโอฟอลมานะครับแล้วก็ไม่มีอะไรละอันนี้เป็นซิสเต็มนะครับที่สามารถที่จะเปลี่ยนมาตอนนี้นะก็ใส่ Quick Option ก็คือตัวท้าทายด่วนนะครับท้าทายด่วนให้มาให้ละท้าทายด่วนมาให้ในเซตในเกมนี้แล้วนะครับผมใส่ตัวอ่านไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ยแม่งภาพเป็น
นั่นเกิน for different in-pot ปรับปรุงระบบต่างๆนะครับผมแล้วก็เลือกไอ้พวกนี้ด้วย Instead of having to navigate a bunch of menus, you can use this feature to put all missing furnishings into a queue where you can use one click to purchase any missing components and then Convenient. so convenient, so convenient. Wow. The avatar system will also be updated so you'll be able to รูป use โปรไฟล์ก็ more เปลี่ยน portraits เหรอ of your familiar friends as your profile display. Oh. That's fun. Oh, that mask is Hanachiru Sato, isn't it? Mm-hmm. Oh, and มีรูป there's โปรไฟล์เพิ่ม Arama รูปโปรไฟล์ and เพิ่มมาด้วยนะ Thunderbird and Rue. นอกจากตัวละคร and รูปโปรไฟล์ตัวละคร more. นะครับเป็นรูปโปรไฟล์ตัวละ Many รู more. ป I'm รูปโปร sure ไฟล์อย่าง lots อื่น of มาด้วย travelers like them. Treasure compasses have also been updated. Compasses will also include information laid on นี่ both เนี่ยอัน the นี้อันนี้ large อันนี้อันนี้ treasure ผมว่า compasses ผม have ชอบมากที่ also สุดละ been updated. ไออัปเดตเข็มทิศมีอะไรจับยัดให้หมอดูอีเวนท์ที่ผ่านมาปลดหมดมาเป็นรูปใช่ไหมอันนี้ผมว่าน่าจะดีสุดละไอการปรับปรุงเข็มทิศนะครับให้แสดงผลออกมาในรูปแบบอื่นปรากฏในแผนที่กับมินิแมปด้วยนะ Will be displayed on both the เนี่ยเมื่อเวลากด large เข็มทิศหาสมบัตินะครับ map and เรา the mini map. โดยปกติเราจะมองตามเส้นแล้ววิ่งหาเอา The แต่ว่าถ้าเป็นกรณีอย่างฟอนเทียอย่างเงี้ยที่ว่ามันอยู่ใต้ดินอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่ใต้น้ำอย่างเงี้ยอันนี้จะลำบากแหละ compasses will also ก็เลยกลายเป็นว่า include ปรับใหม่ให้ information กลาย about เป็นปรากฏขึ้นในแมปแทนนะครับก็คือกดปุ๊บมันจะปรากฏขึ้นในแมปด้วย เราสามารถคลิกดูได้ว่าวาร์ปตรงไหนใกล้สุด different map หรือว่าวาร์ป layers. อะไรได้ดีสุดนะ Way more เนี่ย intuitive. อันเนี้ยดี อันนี้ก็คือถ้าเกิดอยู่ใต้ดินเราไปสามารถเช็คดูได้ที่กล่องเลยว่าอยู่ใต้ดินเหรอเดี๋ยววาร์ปไปใต้ดินก็ได้ Mhm. It's time to eradicate พี่ว่า all น่า the จะ maps น่า with จะช่วยเรื่อง 99% นักสำรวจได้ exploration นะครับ progress. ที่ว่าวิ่งมัวซัวได้เนอะ Eradication. Yes. Now that we've gone over some updates to the games, ก็จะมีประมาณนี้นะครับตัว 4.6 มีประมาณนี้ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะ แต่ว่าถ้าสำหรับไฮเลยไหมคงไม่นะคงไม่ถึงกับไฮเลยอ่ะยกเว้นตัวคุณพ่อที่มานอกนั้นก็คือไม่ไฮแล้วนะเป็นการปรับปรุงระบบต่างๆให้มันดีขึ้นเท่านั้นแหละครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ก็คงต้องขออนุญาตจบรายที่ตรงนี้นะขอจบไลฟ์ที่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันไหนวะวันพรุ่งนี้ได้ไหมเนี่ยวันพรุ่งนี้วันเสาร์ผมมีธุระปะวะไวก็มันมีแค่นี้ปกติมันมาตั้ง2 ชั่วโมงนี่เหลือแค่30 นาทีwhat the fuck ปกติตัวไลฟ์อะครับขั้นต่ำคือ1 ชั่วโมงอะแต่เนี่ยดูแค่40 นาที what the โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ก็คงต้องขออนุญาตจบไลฟ์ที่ตรงนี้เนาะถ้าไงเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเจอกันวันพรุ่งนี้แล้วกันสงกรานต์หยุดเหรอผมยังไม่แน่ใจเลยว่าผมจะหยุดหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าจะได้ออกจากบ้านหรือเปล่าสงกรานต์นี้ออกจากบ้านไปน่าจะเปียกแน่นอนไม่น่าจะได้ออกจากบ้านโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับถ้ามาไลฟ์เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ให้แล้วกันโอเคแล้วยังไงก็สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนนะครับผมขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์อย่าลืมไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วยนะผมก็เตรียมทั้งพวงมาลัยทั้งน้ำยาอุทัยเรียบร้อยแล้วน้ำยาอบเชยอะไรพวกนี้มาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะนอกจากไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วน่าจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปรดน้ำไปไหว้บรรพบุรุษก็คือรดน้ำโกรธแล้วน้ำโกรธอะไรพวกนี้ก็คือไปที่โกรธไปที่อัฐิแล้วก็คงรดน้ำพวกท่านบ้างอะไรนะครับเพราะว่าเป็นทำเป็นประจำทุกปีแล้วโอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับผมบายครับราตรีสวัสดิ์ครับ